Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oihna kanduang dangalah pasan danga pasan dari ayah sepanjang warih bajawe. Oihna kanduang balahan jiwa jare sama tu ayah bundo putih tak jua kadiuleh. Sepihak di badan diri ayahna kurang nan bukan cadik pandai ilmu umpang sekolah tangguang mengaji tak sampai katam. Rumi lah ayah babarito. Sabe tak mungkin si bisu ka banyanyi mustahil si lumpuh ka manari baa rambuto ka mamimbiang. Hanyo dek rajin menyimak nak warih bajawe pusako batarimo babungkuih dalam filsafat asia pencarian akarang tua. Dek rajin membaca nantas sure na arih menyimak nantas sire sehingga menampak nantas sure basuo pulo nantas simpan. Di alam banyak pelajaran isyarat jo pidoman. Dek arih niat moyang membaca isyarat jo kiasan disusun dalam rumusan diwarihkan jo tuturan. Babunyi dalam gurindam, baa bunyi gurindam pasan. Di balun seleba kuku di kambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru bumi jolangi jod ado di dalam. Buah cilako nan talukih dicaliek jomato batin diambil jujui paham sinan kasayih maknanya. Mangko bakatolah orang bijak. Garan buah tutuenyo. Barajalah kepada alam sinan banyak pelajaran. Di antaronyo kita simak isyarat nanta simpan di rumpun nau joti barau. Baalah paparan tapasienyo na. Alah garan rumpun nau disabui juo buluh bambu banso watuang ataupun talang. Nyampang kok tumbuh di lerang tabiang tanah suko lurah mamuji. Kok tak urek namang gungkuang taban badoro samonyonyo. Buki pun naman sentoso lurah di bawah kalindungan gagang manjelo dapet junjung. Tumpuan nalang tabang jauh pipik basarang di atehnyo badai tahampang dek rimbunyo. Masura buang carian urang kok gadang banyak manfaat lah tuo paguno juo tagisie makin mangkile. Ba itulah sipai kedipakai na dimanapun bumi dipijak di kampung atau di rantau membawa manfaat karang banyak. Pandai-pandai bermasyarakat, tahu-tahu melenggang raso, usah pamaha takui rugi, hargai urang bakulil yang mengecek siang mencalian mengecek malam mahagak-hagak. Babi kies apo nan kadikatoan tapi usah katokan apo nan tapiki. Kok makan nan kalamak di awak, batutuan nan kalamak di urang. Sabab baa kok baitu. Luko di pisau tempat darah nak 2-3 taweh panawa cegak nanindak tampak bakeh. Tapi luko di lidah sari ube nyona mendanyui kau ampu kaki manggaga kau ubun-ubun rangkai hati diguncangnya. Di luar mungkin tak bakeh, di dalam menaruh kasan. Dan bak kain dimakan ngangek lipek patahnya tak berubah dikembang nyanyai tiuk lagi dandam kesumat salamon. Selainan daripada itu nak setinggi-tinggi batang batuang pucuaknya runduk ke bawah menyilau bumi tampek tumbuh jaso nanindak talupuan. Mamaliaro bakih nan kagadang menjago tumbuh sabalun mato takambang sambil babisik ke bakih rabuang. Kok nyampang kalian gadang isu usah lupakan jaso tanah tahu membaleh budi bayi. Tanamkan prinsip, bangun karakter, kokohkan pendirian sehingga basuo bak pantun urang si muncak mati tarambau kepada membawa ladiang lukolah pau kaduonyo. Adat jo sarak di Minangkabau bak sarumpo awu jo tabiang sanda basanda kaduonyo. Ba itu prinsip kepribadian nan tak tanam jo kearifan. Satantang batang batuang kok lamahnya pulo kadisabui menciui di pupuk ribui manggerai di tundo angin bak cando-cando katumbang usah patah retak pun tidur. Tagaknya semakin taguh juo. Satiok lueh basambilu
babilang buku pematan pulo langkok joduri jomiangnyo. Namun tabung kuih dalam kelupa di luar tak tampak rupo. Artinya samantang-mantang awak dia teh usah panden pandapik dado ujui takabu tu namonyo. Talarang bana di ugamo tacacek sepanjang ade. Urang idui banyak batuah, urang mati banyak kiramai. Lawi sati rantau babegu pasienyo baranjau pulo. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, syukur-syukur jika baragih menyada sekali jangan. Sebaliknya pulo, usah lupakan jasa orang. Walau sahalih bijo bayam gadang faedah manfaatnya. Pamaaf sabajurila, abihkan sumpah bagumam. Biar orang baniek buru awak berbudi baik dulu. Lama sak padi dijirek disabik lalu diungguakan. Dia orang baniek jahit kita berbudi baik dulu. Tuhan mauji keimanan. Pakaikan bana tu nak kandung usah dilengah dicayahkan. Itu satantang buluh bambu sifat nang kaditiru di talada. Ba'a pulo jo tibarau. Cuba simak didangakan nak dapat paham jo hikimah nak boleh raih rasio nanta simpan. Hidup tibarau berumpun-rumpun batangnya barueh-rueh badaun panjang baku lupa. Jika disilau dari jauh saroman bana bantu tabu. Tapi di mamah hindak badaya dikunyah hamba rasonyo pangicuh gadang mah kironyo. Nyampang ko inyo tumbuh di leriang atau di tengah ketinggian di sinan tabuka rasionyo. Barambuih angin kemudian tibarau madok kemudian kok bakisa rah kailie nyo bapaliang kian bulo. Kalau ditumpu dari ateh nyolah satu manggu-anggu urang diam nyo merusut. Inya iyo kamari iyo lawan jo kawan samo iyo tak ado nan tak iyo. Tibonan kunyang lah jadi kunyang. Datang nan hitamnyo lah hitam pulo. Kok datang nan sirahnya 1 pulo. Indak ba prinsip apolai ba pendirian. Kasudahannya jadi anti membungkut. Masuk keranjang tak baitong kok pai ndak manukut kok pulang ndak mengurangi harga bara diri awak. Pak kecik orang hidup panuh keperluan basandiwara jo pura-pura. Hidup tanpa motivasi, munafik tidak berprinsip. Awakku mesti jujur nak. Ko indah katakan indah, ko iyo katakan iyo. Usah takah-takah si pulut jika di tanah nyoba darai tak kicuh orang sabalik. Lagak sarupa orang kayo mengecek pantang di bawah. Baagen yang sarato mantiak perak basapuh di jarinya baju basalang balagaan. Sarawa bagantiak juga. Tiok kalapau, tiok utang, kian bon kemari pinjam dari peko kabari suik sekali haram babayaran. Anak cacak tabang kabentiang tibori bentiang makan padi awak lancak kupiah teliang diresok saku tak berisi. Jauh ke mana tu nak kandung, ongeh kecik rang kampuang bahan gujingan di palanta. Ada pulo nan sok rancadi mangaleh nyo nan santiang impor ekspor buah tutunya bursa efek tender manender besok kawan di lantuang juo jo gamo bai tujuo jo ulama majan sia nahu musyawarah mantiak makni tafsir kazan Imam Ghazali sembayang mengganti hari jo politik bai tu pulo orde lamo jo orde baru sampai soal moneter jo reformasi ulu nuklir jo bom atom Israel sanjuang-sanjuang. Awak bagak juara balai siye juga yuang ilmu hitam kumpu karate silet tuo sadonyo putih dek baliau dega-rega layu semua kota soal baburu anjiangnya paliang batuah lupa gerai kelupa batuang dado lapang jangki tagantuang pinang-pinang bapateh pulo salam 9 buki kajarannya kakandi kakijang namuh latigo liang kane sayang kabangkai sekali balun baitu pulo ado nama aku pakar adat pantun papatah maye bana luak 3 lareh nan 2 kato ampe undang 2 baleh pecahan undang 2 bulut di malek nyola tampak kameh menitah pasambahan ayam kinantan di galanggang tapi parangai bacilapui tibo kusui main jo-enjo datang karuh mengundak-ngundak barundiang nak manang surang main tai kata bacupang mengecek ndak basitina kok sahendak sabuliah nyona kok iyo awak urang cadik kunun mengaku cadik pandai
bana manahan tilik kok luruih menantang banang. Nyampang awak orang tak tahu sah berpura-pura tahu, apalagi mengaku tahu. Iko nan parah. Orang nan paling bodoh adalah orang nan tak tahu bahwa dirinya indak tahu. Kalau inyo tahu dirinya indak tahu, iko rancak bisa diajai. Tapi nan susah nak. Nyo dak tahu bahwa dirinya indak tahu, iko penyakit abi hubek tinggal menunggu wajarullah. Jadi tak dapat bisa diturunkan, bodoh tak bisa diajai. Itulah sifat cilako buang ke mana jauh-jauh. Itulah sekileh penjelasan dari kiasan alam sebagai pelajaran jo pedoman dalam menjalani hidup jo kehidupan. Itulah sekileh warih bajawe patah sayok tabang baranti di lain wakatu disambung lai. Cupak panuh gantang balanjong sukatan adek rang Minangkabau. Jo maaf salah diambuang uku jo jangko kok terlampau.